so pobweso limwa nsomba uja ndiye kuti pamene pachatu kuthandizirano kuti anthu azipeza chakudya komano sitikuweza nsomba zija za nyanja koma tikulima nsomba zija kumapezesa chakudya anthu kunatipanga affect ndithu komabe chifukwa choti tinapanga kafukufuku timadziwa kuti madzi anakwera ndithu koma sanafike ku farm kwathu pa mtunda komanso ku nyanjako sinangati kulima mu nyanja ndithu nde madzi ngati anakwera mwina anakwera 5 meters koma ndimangana ndi feasibility study napanga tinaziganizira zimenezo kuti madzi atatakwere motere kuti zinthu zathu zitha ulimba madzi atatsike motere zitha ulimba ndipo zinapezeka kuti zinthu zinatani zinalimba ndithu. Kuti ulimi wa nsomba za m'madamu upite patsogolo pamafunika kupatsira nsomba chakudya chabwino chomwe chimapangidwa kuchokera ku soya beans, chimanga ndi zina zambiri. Ngati nyengo yasintha nazo mbewu ngati chimanga zimasowa, mapito ake ndiye kuti zimachititsa kuti chakudya cha nsomba nachonso chisowe. Masomphenya aboma amene ali mu ndondomeko za National Fisheries and Aquaculture Policy akuti ndipofunika kuchulutsa kakololedwe ka nsomba kuchokera pa 3,600 tons kufikira pa 10,000 tons m'madamu athu mu zaka zikubwerazi. Achimwemwe Nganga ndi mkulu woona za malonda ku kampani ya CP Feeds mu mzinda wa Lilongwe, ndipo iwo akufotokoza momwe kusowa kwa zinthu zakumunda monga chimanga, soya ndi zina zambiri kamba kakusintha kwa nyengo kukuchititsa kuti zakudya za nsomba zikwere mtengo. Climate change imatikhudza kwambiri poti ma inputs athu ifeyo ndi zakudya zomwe mazidziwa kale achina chimanga, soya, wheat ndi zina zotero. Ndezikakhala kuti zimenezo sizinamere bwino ndiye kuti ife timasowa kuti ndiye kuti mu feed mwathu tisakaniza chani because feed ndi zimenezozo. Ndiye ikakhala kuti mvula sinagwe bwino kapena kunachitika chilala china chake timapezeka kuti tikusowa kogula chimanga, tikusowa kogula soya. Akakhala kuti soya sanachite bwino ngati mudziwa zaka zimene soya sakumachita bwino zimakhala ngati zikufanana. Akakhala kuti soya sanachite bwino timakhala kuti tikusowa kuti titani nthawi zina sunflower so akakhala kuti sitikumpeza sanatuluke bwino timasowa kuti ndiye feed yathu tipanga bwanji. Ndi climate change chimene taona ifeyo zaka zapafupi apapa ndizoti zinthuzi zikumakhala up and down. Zaka zina zipezeke, zaka zina zisapezeke. Zaka zina kupezeke mwina chimanga koma osapezeka soya, zaka zina kupezeke soya koma chimanga osakhala chokwanira. Ndi climate change kuti chita affect kwambiri. Ifeyo makulidwe asomba sikuti amatichita affect in terms of kumakulidwewa. Chimene chimatichita affect ife ndi ma client athu ndichoti poti zinthuzo zikusowa ndiye kuti zimapezeka zikudula. Ndengati zikudula anthu aja kuti agule amapeza kuti ndizodula. Iwo akazazigulaso ndikupangaso nsomba zawo kuzidyetsa nsomba zawozo pozagulitsa kwa ma consumers ngati inoyo zimapezeka kuti nsomba zichaso zikudula. So if you can see nsomba zakhala zikudula zaka zangodutsa pompanozi chifukwa chake chinaliso mwina zina ndi zina inali climate change omweyo. Nayo kampani ya Apoche Feeds itaona kuti anthu ambiri amene amapanga ulimi wa nsomba wa m'madamu akusowa mbewu yabwino ya nsomba anayamba kuswetsa nsomba ya chambo ndi kumagulitsa ngati mbewu. Kampani imapanganso chakudya cha nsomba kuchokera ku chimanga, soya ndi mpendadzuwa zomwe nazo zikusowa kamba kwa vuto la kusintha kwa nyengo. Factory imene timapanga zakudya za nsomba mama ili kwa mpingu ku Lilongwe. Zakudya zathu timagula zomwe za mwalimi mwe chimanga, soya ndi zina. Komano ndikusintha kwa nyengoku zakudya zizomakhala ngati ndi vuto kapezedwe kake ndikukwera kwa mitengo ndiye mitengo sikumakhala yokhazikika chifukwa cha kusowa kwa zipangizozo. Kumapanga nsomba zogulisa ndiyeno titaona kuti feed ikuvuta timachita import kuchokera ku Zambia ndi mayiko ena pamene tinadzaganiza zopanga factory yopanga zakudya za nsombazi. Ndiyeno timapanga be apart from kupanga zakudya za amene kugulisa nsomba za table size timati table size timapanga so fingerlings. Koma ndi kusintha kwa nyengo so komweko kumachita affect ujeni madzi ma levels amadzi akumatsika. Of course tinachita sink maboho ndiyeno timapopa madzi ochokera pansi kupita kujeni. Komabe madzi onse amakhabe odula ngati mayuza magetsi a Eskom kwina kuti nayika sola komabe
challenge tina nditenda tilipo. Kusintha kwa nyengoku kukuchititsa kuti madzi akhale osowa, ndipo Bambo Griffin Kunje akulimbikitsa alimi ansomba kuti azikumba madamu awo ansomba pamalo omwe amakhala ndi madzi mu nyengo yonse, koma iwonso alimbikitsa alimi kuti ayenera kumakumbanso zitsime zomwe zizonjezera madzi m'madamu ngati kutachita ng'amba. Izi zili chomwechi chifukwa chakuti madzi abwino amachititsa kuti ulimi wa nsomba upite patsogolo. Mama kwa alimi anzathu amene akuchita venture munje business ya nsomba, madzi ndofunikira kwambiri. Ndiye akamaganiza zokumba damu aziganiza zokumba zokhala ndi borehole kuti madzi amalota level aja asatsike. Chifukwa nsomba ndi zakilini sizifunika madzi oyenda, chifukwa kwinako amasambira sopo, kwinako akusamba ndiyeno zimakhala ndi matenda. Koma noka khala kuti zochokera madzi akuchokera pa damu amene pa borehole, ndiye kuti nsomba madzi ake amakhala akilini, ndiye kuti nsomba sizingakhala ndi matenda. Nsomba mmapondi apart from feed koma mumakhalanso timayikamo manyowa, ndi manyowa aja amapanganso maagayi amene nsomba zija zimadya. Koma kwakukulu kumakhala kuti feed ndi imeneno imapanga kwambiri chifukwa yang'ana protein levels asomba zija kuti zikule. Ngakhale m'boma la Nkhatabe kuli nyanja ya Malawi, anthu ena omwe amakhala kuntunda kwa bomali amachita ulimi wa nsomba za m'madamu. Iwo akukumana ndi mavuto ambiri pa ulimi wawo kamba kakusintha kwa nyengo. A Innocent Ngeya ndi mlimi yemwe amapanga ulimi wa nsomba za m'mudzi mwa mfumu Galimoto ndera la mfumu yayikulu Timbiri, ndipo nawo akukambapo zomwe akukumana nazo kamba kakusintha kwa nyengo. Kusintha kwa nyengo kupangisa kuti ulimi wathu ukhuzidwe. Malingana unena kuti leseke kuti akhala kuti nthawi ya dzuwa kwambiri, kakhala kuti kuli ng'amba. Chimene chimachitika unena kuti madzi aja m'mapondi muja amapherera. Ndi akamapherera muja zimachitika kuti madzi aja nsomba zimakhala zikuonekera pamwamba. Ndeno chimachitika unena kuti zimbalame kayakuba ndi zinyama zina chinang'azi amathaso kugwira kwambiri nsomba zija. Ndiye kuti climate change kusintha kwa nyengo kwapangisa kavuto kena kake ku ulimi umene tikupanga ngati fe agriculture ulimi wa nsomba. Ndithu theniso zimathekaso unena kuti mvula ikagwaso kwambiri mapondi aja amagumuka. Ndiye kuti ndi overflooding, ndiye unena kuti mapondi aja amaphwasulika. Ndiye zimakhala kuti mwina pophwasulika paja nsomba zija zitha kusowa, zitha kuchoka mu mapondi muja nkapezeka kuti zakokoloka ndi madzi kupita ku misinje. Ndiye kuti paja ngati cooperative ngati alimi ndiye kuti phindu lawo likuchepa chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Kudya nsomba chimozimozi kumakhalanso kuluza kufanana kuti leseki kuti mmene mungafidire nsomba kakhala kuti mwina nyengo ndiyo sinthika, zakudya zija mwina damu likakhala kuti la pondi kakhala kuti yauma kwambiri, lero zakudya zija zimakapezeka unena kuti zingozazana pasi pa matope paja, unena kuti chakudya paja ndiye chikuluzidwa kufanana nsomba sizingapeze kwa chakudya nsomba zimadyera mwamba. Ndiye kakhala kuti madzi palibe ndiye chakudya ja mungotisa pachani pa matope ndiye kuti mkuluza. Of course so ngati nthawi so ya mvula so chimozimozi ndiye kuti mukangotisa ngati pano mvula ikangobweraso nthawi yomweyo yayikulu ndiye kuti itha kukokola madzi aja ujeni chakudya chija malo onena kuti nsomba zikanadya moyenerera. Ruth Kaunda ndi mlimi wa nsomba za m'madamu, nawonso amachokera m'boma lomwe la Nkhatabe, ndipo umu ndi m'mudzi mwa Zolonkhopi ndera la mfumu yayikulu Timbiri. Iwo akukambapo za mavuto omwe akukumana nawo mdera limeneli kamba kakusintha kwa nyengo komwe madzi osefukira akumaononga madamu awo a nsomba. Nsomba ndi ulimi. Anthu ambiri amagaza kuti mwina mwake ulimi ndi chimanga kapena chinangwa ayi. Nsombaso ndi ulimi. Oti ulimi wa nsomba ndobwino kwambiri umabweresanso ndalama. Kungoti masiku ano momwe nyengo zikusinthiramo, nsomba nazonso zimakhanga kuti pang'ono zimativutirako malingana ndi oxygen chifukwa cha kuzizira, then mvula ikagwa kwambiri madzi aja amada. Ndiye akada nsomba zimavutikira kawetedwe kake ndi kupuma kwake. Malingana usintha kwa nyengo ngati panopo mvula itagwa kwambiri nsomba zinakongoloka zonena kuti zakula kale. Pomwe ineyo ndikuyembekezera kuti nsomba zija ndikolola ndigulisa.
ndezikapita ndivula ndoti profit palibe. Anthu ambiri mdziko muno amachita malonda ogulitsa nsomba, ndipo a Adam White ndi wa malonda komanso wa pampando wa anthu ogulitsa nsomba mu msika waukulu wa Lilongwe, ndipo iwo anayamba kugulitsa nsomba mchaka cha 1986. A White akuti kalero nsomba zimapezeka mosavuta, ndipo akapita kogula nsomba tsiku lomwero amabwererakonso, koma masiku ano amakhalako masiku ambiri kamba kakusowa kwa nsomba. Iwo akuti masiku adzana nsomba zinkayikira mazira ake m'mitsinje yomwe imapezeka ndi madzi ambiri. Tikati kusintha kwa nyengo china chilichonse chimayenda ndi nyengo, nde zimaonesa kunena kuti magwedwe a mvula, mapitidwe aku nyanja madzi, kumeneko ndi kusintha kwa nyengo kumene kumachitisa kuti nsomba koberekera zikumasowa. Chifukwa kumene kumaberekera nsomba ndi kumene panopo mwina madzi sakufikirapo. Ndi zimene zonso zimene zinachitisa kuti mwina nsomba zikhale zochepa. Panopo mnyoyo nde ikulimba. Tikati kulimba nde mumvesesa. Chifukwa kuti upeze zosowa kuchokera pa mabizinesi athu amene timakhulupirira ngati asomba, panopo zikupezeka kuti sizikuchita bwino. Zimene zatikhuza kwambiri, ndipo ankhale ogula somba amene makastomala amene ali ogula somba panopo anachepa, chifukwa choti akayifikire sombayo sakumayifikira, ndiye kudya somba anachepa. Ekhaekha amene mwina ali ndi zoziyenereza ngati mwina makobiri ambiri, koma kwa munthu amene alibe makobiri panopo kuti adye somba yabwino ndi zovuta kwambiri. Lero ngati dziko nditaona ngati kumbali ya somba, ndimaona ngati maleredwe a somba ngati dziko ndikanayang'anako kuti kodi somba zathu tizizisamala motani kuti nyanja yathu ikhale ndi somba zokwanira. Zimene zozo ngati dziko likanayang'anako, koma ngati dziko ngati akungosiya kuti somba zizingophedwa mmene munthu angafunire, zimene zozo zizapitiza kuti somba zathuzi ana athu amene akubwera mbuyo mwina mitundu ina ya somba sazayipeza. Komano kunayenera kuti titetezere somba zimene izizi, chifukwa monga panopo nyanja yathu timati anatani anaseka, koma madera ena ukapeza kuti somba zimene zakuta akupha, koma nyanja anatani anaseka. Zimene zozo ndikuganiza kuti boma litalowererapo kuti akhale ndi chidwi kumaleredwe a somba, kapena akhale ndi chidwi pa nthawi somba zimene zimabereka kuti zikubereka nthawi apange cheni bwinobwino kuti akhale ndi kuthekera kuti somba zimenezi zichulukane. Nsomba zimathandiza kubweretsa michere yofunika mthupi, koma masiku ano anthu ambiri sangakwanitse kudya nsomba tsiku ndi tsiku ngati makedzana pamene nyengo inali yabwino. A John William, mmodzi wa anthu omwe tinakumana nawo mu msika wa Lilongwe omwe amakagula nsomba, akuti nsomba zikudula kamba kakuti nyengo inasintha, komanso kuchuluka kwa anthu omwe amangowedza nsomba mwachisawawa zomwe zikuyika pa chiopsezo ku nsomba. Feyo ngati makastomala tikafika kuno tomalephera kugula nsomba, koma tili ndi chikhumbokhumbo chofuna kugula nsomba kamba kuchepa kubwera kwa nsomba. Nsomba ikachepa imakhala yodula, ndiye ife tikamachoka ku nyumba kuti tizagule mitengo imene timaganizira pa bajeti yathu kufika kuno timaona kuti nsomba ikudula kwambiri, koma ikudula kamba kuti ikuchepa mabweredwe. Ndiye ichi chimenenso ogulitsa amafuna kuti apezeko phindu, ndiye pa chifukwa ichi amatidulitsira ifeyo ngati anthu obwera kugula nsomba ndiwoko. Ifeyo kumbali ya chilengedwe zoona adi panopa ndimene zinalili zaka zambuyo mofikira pano dziko lasintha. Kumbali ya mabweredwe a mphepo, mabweredwe a mvula, ifenso timazivomera malingana ndi mmene nyengoyi ikuyendera. Kalero timati tikafika timapeza nsomba yochipirako chifukwa choti kunyanjako madzi ambiri, ndiye adzodzi nawonso amapha nsomba zija mochulukirapo. Ndiye pa ichi zikabwera kuno nsomba ija makhala ngati zikuchuluka ndeno zimatsika mitengo. Ndiye tili odandaula pa nyengo mmene ikuyendera masiku anowa. Lero ndili ndi uthenga kwa mtundu wonse wa Malawi kuti choyambirira ifeyo umwini ukhalepo. Ife amene ngati dziko lathu tilikonde dziko lathu, tisamale za chilengedwe, komanso pa ife tokha tizisamaleso moyo wathu.
chifukwa tikazisamala zachilengedwe miyoyo yatunso tazisamala. Nde ichi tikupempha kwa ife anthu wamba amene tikugwiritsa ntchito chilengedwe chathu, komanso tilipempheso boma mwapadera aziyesetsa kumatiyendera m'midzimu nkumatiphunzitsa pamene nyengoyi ikuyendera. Kusintha kwa nyengo kukika pa chiopsezo cha nsomba mdziko muno, ndipo boma nalo likulimbikitsa anthu ambiri kuti atengepo mbali posamalira nsomba, ndiponso likulimbikitsanso anthu kumapanga ulimi wa m'madamu ndi m'makeji omwe pakadali pano alipo 11,000 malingana ndi ripoti la bungwe la FAO kuno ku Malawi. It's the MBC2 on the go experience. Amapiano Showdown. Zeze Kingston meets Father Moti. Live at Waka Waka Hotel this Friday, 7th February 2025 from 6 p.m. till late. 8,000 kwacha ticket and 10,000 kwacha on the door. Enjoy the MBC2 on the go experience on Clear Channel 122, Go TV 819 and Channel 16, Azam TV Channel 384, Airtel TV, and now we are on DSTV Channel 269. Feel the MBC2 on the go experience. MBC2 on the go, hip, versatile, and dynamic.